scale miners and seminimo na we no association a Kwawu war Brim North Mensimo one more dia nkotu galamsey anaso wankotu fom agude ne mom wo ma yenyame so a de nkokọ gata sanu emu atwo kontinsu to kakra bi a na yiri ese ne ma no wo makote ni nyina mu a Adom TV Kasee etwaso Afibia senso ehya sese eto a yiri efo manfo enyapade amebi mu kra timi to anananum ewon siedo sokopie mu ewon kokọ empatema hodo a Kwawu West Municipal Assembly na ewo ho no aya wo ebo ho moden so mo beku atia sa fladi nanso no aya na wo nko ahoden entimi enkuntia we ana Small Scale Mining Association bi ewo Kwawu Brim North aka wono ho abom akotete gates awodom asiesi nkokọ empatem sene nsuo ehya sese eto a enkoyiri manfo enyapade chairman ahono eneda association ano Solomon Otu ene Adom News nsentwofo etwetwe nkomo no ensemse na odi tudwa ye de machines ye den e ba ye se ye de ba beboa nkokọ mine no no metimi e disilt yom gates no sine be ya this time around no flood bia intimi take over the place eno ni etrim ponti a yes adwuma yi kai avoid the doors so far it's over 100,000 but and also yenso yedwumadi a yenso ye de aboa enkoko kru no ene Ghana as a whole onye na ono no wo Kwawu akoboa na na kofi osei enso e de nsemse na tudwa senator maka no last year ene ye started here yenya na ye fuel machine so ene machine here is where no 4,000 for 8 hours. Fuel 3,000. Operator or man truck money. Yes sir, adwuma for 1 month. Don it way emwa ikuro no yede eboa. Ebi mo sorry say galamsey omonte ade no ase. Women organizer Edema Small Scale Miners Association Monica Mreku enso ene nsemsei ene tudwa. Ya kwa se afibia yetim enti omo motete mpantem hanom no o so mugyae na face baby a no se emada wubo no ekoso se de be ya ahunidie enso betimi ya adwuma se nsuo eba na obi afa ne ball atenkan se okohwie gu mu a nsuo ne de beko okene no so sa pokreti adwuma mayen enti o se nyina yesum yetimi boda ro ne kase se de be ya amanfo be hu sense se tututu enwura